Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче «Комсомольская правда» хаҫатӑн ҫар корреспонденчӗ пулнӑскер, Мускав ҫывӑхӗнче тӑшмана ҫапса аркатни пирки чи малтан вӑл пӗлтернӗ. Унӑн романӗсене тӗнчери тӗрлӗ чӗлхепе куҫарнӑ. Шупашкарти литература музейӗнче Алексей Талвир ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Патӑрьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Талвир. Унӑн чӑн хушамачӗ Башкиров. Литературӑн анлӑ ҫулӗ ҫине вӑл 1929 ҫулта тӑнӑ. Ун чухне ҫыравҫӑн хӗллехи сӗвере калавӗ уйрӑм кӗнекепе тухнӑ. Талвир хӑйӗн хайлавӗсенче ытларах чӑваш халӑхӗ революци юхӑмне хутшӑннине, республикӑри промышленноҫ аталанӑвне ҫутатнӑ. Алексей Талвир ячӗ Пӑва ҫулӗ ҫинче роман тухсан уйрӑмах палӑрнӑ. Ку кӗнеке 1953 ҫулта кун ҫути курнӑ, ӑна тӗрлӗ ҫӗршывра пичетлесе кӑларнӑ. Вӑл классикӑлла Пӑва ҫулӗ ҫинче текен повеҫӗн авторӗ. Вӑл рабочи классӗнчен ҫырнӑ пӗрремӗш роман, Никӗс ятлӑ роман авторӗ. Ҫавӑн пекех вӑрҫӑ ҫыннисен, вӑрҫӑ ҫыннисен ӗҫ паттӑрӗсен Пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырнӑ тӗрлӗ-тӗрлӗ хайлавсен, пысӑк калӑпӑшлӑ хайлавсен авторӗ. Чи малтан, паллах, вӑл пирӗн литература рабочи класс темине каларӑм. Никӗслекенсенчен, аталантаракансен ӑна ҫӳллӗ шайра ҫӗкленӗ ҫыравҫӑсенчен пӗри. Сӑмах май, Александр Мефодьев ҫыравҫӑ Алексей Талвир пурнӑҫӗпе пултарулӑхне халалласа кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши те аса илӳ каҫне пуҫтарӑннисене ентешӗ ҫинчен нумай кӑсӑклине каласа кӑтартрӗ. 1954 ҫулта Шупашкара пурӑнма килсен ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвне шӑпах вӑл ертсе пыратчӗ. Пире ҫамрӑксене хӑй патне чӗнсе илсе ӑшшӑн калаҫатчӗ, май пур таран пулӑшма тӑрӑшатчӗ, терӗ Михаил Николаевич. Талвир пулман пулассан пирӗн ламри чылай писательсем ҫак шая ҫитеймен пулӗччӗҫ. Эпӗ те урӑхтарах пулнӑ пулӑттӑмччӗ пуль. Василий Игнатьев, калӑпӑр, Юрий Скворцов, Мария Волкова, вӗсене пурне Талвир ҫӗклесе хавхалантарса, чӑн-чӑн писатель мӗн иккенне ӑнлантарса парса, мӗнле ҫулпа каймаллине ӑнлантарса парса, вӑл кашни писатель ҫамрӑк ҫыраканпа уйрӑммӑн вӗт хӑйӗн тӑванӗпе, хӑйӗн ывӑлӗпе калаҫса ларать. Ҫыравҫӑна Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр халӑхсен туслӑхӗн орденӗсемпе, медальсемпе наградӑланӑ. Унӑн ячӗпе Шупашкарта тата Патӑрьелӗнче урамсем хисепленсе тӑраҫҫӗ. Тӗплӗнрех Талвир ӗҫӗ-хӗлӗпе литература музейӗнче йӗркеленӗ Иксӗлми пултарулӑх куравра паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.